Кирлӗ хутсене хатӗрлеме чупса ҫӳремелле мар, пулӑшу илесси пирки заявлени ҫеҫ ҫырмалла. Сӑмах тӗп юсав ирттернӗшӗн тӳлекен укҫан пӗр пайне каялла тавӑрасси пирки пырать. Вӑл 70 ҫултан аслӑраххисене пырса тивет. Кун пирки «Тухӑҫлӑ регион» проекта пурнӑҫлассипе тимлекен ӗҫ ушкӑнӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви ку проекта ахальтен тӑратмасть. Тухӑҫлӑ вӑй хумалла, ҫакна мала кӑлармалла теҫҫӗ ку тытӑмра. Малтан тӗп юсав ирттернӗшӗн тӳлекен укҫан пӗр пайне каялла тавӑрас тесен вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмне пырса заявлени ҫырмалла пулнӑ. Ӑна журнала кӗртмелле, заявленире кӑтартнине тӗрӗслемелле. Хут ҫинче палӑртни тӗрӗс е ҫук специалистсем кӑна та пӗр-пӗрин хушшинче тишкернӗ. Ҫапла майпа компенсацие памалла е ҫук тесе йышӑну тӑвиччен 15 ӗҫ кунӗ иртнӗ. Халӗ ку кӑтарту 10 кунпа танлашать. Малашне патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗнче заявлени хӑварни те ҫителӗклӗ. Кирлӗ хутсене шыраса хӑшкӑлмалла мар. Пӗлтӗр ку компенсацие Чӑваш Енре 12 пин ытла ҫын тивӗҫнӗ. Кӑҫал ҫӗнӗлле йӗркепе 1263 ҫын тӗреве илнӗ. Чӑваш Ен 2021-мӗш ҫултан «Тухӑҫлӑ регион» проектпа ӗҫлет. Пур енпе те перекетлӗ те тухӑҫлӑ вӑй хумалла. Тӗллевӗ ҫак. Хальлӗхе республикӑри 57 пӗрлешӳ 380 проектпа тӑрӑшать. Ку 95 миллион тенкӗ тата 533 пин ӗҫ сехетне перекетлеме май панӑ. Кӑҫал пӗрлешӳсем тата 58 проект тӑратнӑ.